spek doang geming. Keyboardnya kagak. Dih, masih mending gua dong daripada lau. Keyboard dong geming, PC-nya kagak. Bro, pertamanya itu kerennya dulu aja. Nih kayak keyboard aing. Keren kalau performa buluk sama aja dong. Ya elah, iri aja lu. Bilang aja mau kan. Banyak variannya. Dih, tetep performa segala-galanya number one. Oh tidak, tampang nomor 1. Performa segala-galanya. Tampang nomor 1 dong. Performa segala-galanya. Tampang nomor 1. BTW beli di mana? Kikip sih. Pengen juga sih. Pengen kan? Nih. Tingkatkan permainan game lau to the next level bersama Nova Ultra Light Gaming Mouse by Pressplay.id. Desain honeycomb kekinian yang ringan karena bobotnya hanya 95 gram dengan RGB lighting yang membuat permainan lau makin seru. Ya kali RGB nggak usah dibeli, anjay. Menggunakan konektivitas wireless dengan receiver 2.4 GHz membuat mouse ini terasa tanpa delay. Memiliki baterai berkapasitas 800 mAh yang mampu bertahan hingga 4 hari untuk menunjang kebutuhan gaming ataupun penggunaan daily kalian. Switch-nya memiliki daya tahan hingga 10 juta kali klik yang akan menemani gaming kalian makin lama. Saya tahu kalau kalian tertarik dengan mouse gaming ini. Tenang aja, karena harganya hanya Rp239.000. Wow, mudah banget. Kalian bisa dapatkan dengan cara klik link pembelian yang ada di deskripsi video ini. Hidup nih berasa menonton kalau misalkan keycaps kalian tuh ya gitu-gitu aja gitu, warna hitam doang gitu cuy. Pengen nyoba custom keycaps tapi kantong kita tipis pak. Atau mungkin kalian pengen custom keycaps dengan warna yang sesuka hati kalian. Atau mungkin pengen custom keycaps yang anti mainstream gitu dengan keycaps yang lainnya. Tenang aja, saya bersama Kudetek ada solusinya pastinya pak. Dan ini dia, Alka Keycaps. Alka Keycaps merupakan brand dari Tiongkok, tapi tenang aja, kalian nggak perlu beli di marketplace Tiongkok karena memang ongkirnya mahal gitu kan. Karena BMS Group Tech udah sediain keycaps ini di Indonesia cuy. Kalian bisa cek di websitenya ataupun di official store BMS Group Tech-nya. Ada di Tokopedia, Bukalapak, ataupun Shopee. Dan yang paling penting, saya tuh nggak pernah ngerekomendasiin barang yang mahal-mahal pak. Harganya ini sesuai dengan kantong kalian kaum kerehore. Mulai dari 120 ribuan, kalian udah mendapatkan keycaps dari BMS Group Tech ini cuy, yaitu Alka Keycaps. Selain harga yang terjangkau, Alka Keycaps ini juga merupakan brand keycaps dengan varian terlengkap dan terbanyak di pasaran keycaps saat ini di Indonesia pastinya. Kalau nggak salah hitung nih pak, saya hitung tuh di official store Tokopedia, nih ada 48 model keycaps loh. Gila, itu banyak banget pak. Mulai dari model retro yang modelnya tuh bulet-bulet kayak mesin ketik jadul cuy, sampai yang model puding yang bentuknya tuh bikin perut saya keroncongan pak, karena memang ya mirip agar-agar gitu kan. Kalau model sebanyak itu tuh belum bikin kalian puas, Alka Keycaps udah menyediakan 110 pilihan warna yang bisa kalian mix sesuka hati kalian. Dan untuk keycapsnya ini ada 2 varian. Yang pertama tuh ada PBT dan ada ABS, dan itu lengkap banget warnanya pak. Ada 110 pilihan warna. Keycaps dari Alka ini punya layout 104 key, jadi itu cocok banget sama layout yang beredar di pasaran kayak misalkan full size, TKL, ataupun 60% sekaligus bre. Jadi pada kesempatan kali ini BMS Group Tech mengirimkan 3 keycaps Alkanya ke studio kami. Dan gimana sih bang untuk harga dan untuk kualitas dari keycaps Alka ini? Langsung aja kita pasangin di keyboardnya si NY Nemesis Venom Pro ini. Dan langsung aja lah kita pasang dan kita review pastinya kan. Oh ya, buat teman-teman jangan lupa subscribe karena memang di akhir video ada giveaway pastinya. Giveaway. Produk pertama adalah Alka Keycaps PBT yang varian Red Tosca. Alasannya tentu aja karena memang HP saya warna merah pak. Dan untuk pilihan warna Toscanya, alasan saya adalah mengingatkan pada generasi awal boost efisiensi. Legend banget nih warnanya. Ya buat yang tahu aja sih. Oke, segitu aja nostalgianya. Sekarang lanjut review si Alka Keycaps PBT-nya ini. Ya sesuai namanya, bahan material yang digunakan udah tentu PBT yang lebih bagus dibandingkan dengan ABS. Karena teksturnya berbeda pak. Keycaps berbahan PBT punya tekstur yang lebih kasar dan lebih solid dari keycaps berbahan ABS, sehingga permukaan keycapsnya lebih awet, apalagi teknik printingnya menggunakan double shot injection. Bisa dipastikan sisi Legend Keycaps ini lebih panjang umur dibandingkan dengan sistem printing biasa dan dye sublimation. Oh iya, karena teknik printingnya menggunakan double shot injection, keycaps ini tentu aja tembus LED. Cocok banget buat kalian per RGB-an duniawi pak. Untuk feel-nya, karena berbahan PBT, keycaps ini punya tekstur yang agak kasar, sehingga feel-nya tuh unik cuy. Dredeg-dredeg gimana gitu di kulit jari kita. Keycaps berbahan PBT juga punya build quality yang solid,
jadi durabilitasnya nggak perlu diragukan cuy. Asal nggak kalian getok aja tuh pakai palu kalau ngamuk pas kalah ranked. Keycaps ini kompatibel dengan berbagai macam switch seperti Cherry MX, Gateron, Outemu, dan Kyle. Selain perpaduan warna merah dan Tosca, Alka juga punya 14 pilihan warna yang bisa di-mix dua warna. Sehingga Alka keycaps ini tersedia dalam 110 opsi mix color. Itu banyak banget, Pak. Pilihan warnanya terdiri dari hitam, biru, oranye, abu-abu, hijau, pink, ungu, merah, Tosca, putih, kuning, dark blue, dark green, dan dark orange. Itu banyak banget, Pak, sampai sesak napas nih aku nyebutinnya. Sekarang ya tinggal kalian maunya perpaduan warna apa aja, langsung aja pilih di link pembelian yang ada di deskripsi. Sekalian juga, harga untuk varian Alka keycaps PBT dengan dua pilihan warna ini cuma 170.000 aja, bre. Itu udah murah banget, apalagi ini tuh full size. Sikat lah apalagi. Produk selanjutnya yang akan direview adalah Alka keycaps PBT Side Letter Coffee Cappuccino. Rada panjang ya nama produknya. Epic banget dah nih model. Cocok banget buat anak senja yang demen ngopi. Kalau ngopi laut tumpah ke keyboardnya nggak usah khawatir ya kan. Kan warnanya udah sama. Canda kopi. Harus tetap dilap dong. Kecuali keyboard lau waterproof kayak yang saya pakai ini. Balik ke keycapsnya ini. Yang cukup menarik perhatian sih letak fontnya cuy. Ada di sisi base-nya atau sisi sampingnya. Anti mainstream banget nih posisi fontnya. Walaupun letak fontnya nggak biasa, tapi tetap bisa dipakai normal kok. Karena posisi fontnya masih dalam jangkauan mata kita. Jadi buat kalian yang ngetiknya masih 11 jari, keycaps ini aman kok. Kelebihan dari posisi font di samping udah jelas supaya sisi topnya itu benar-benar bersih tanpa font atau icon-icon gitu cuy. Jadi ya enak aja dilihat. Untuk bahannya sendiri, keycaps ini menggunakan bahan PBT pastinya. Tapi feel di sisi legendnya tuh agak licin bre. Untuk teksturnya sendiri nggak terlalu kasar kayak yang pertama tadi. Dari tingkat ketebalannya juga yang versi ini lebih tebel dari yang pertama tadi. Untuk profilnya, keycaps ini menggunakan profil OM, sedangkan untuk teknik printingnya, keycaps ini menggunakan teknik printing single shot. Jadi kurang cocok buat para gamer ataupun RGB mania karena keycapsnya tidak tembus LED. Tapi buat kalian yang udah jatuh cinta sama varian ini, tenang aja. Alka sediain dua opsi. Pertama, set letter seperti yang kami tes ini, dan top letter yang menggunakan teknik printing double shot injection. Sehingga keycapsnya ini bisa tembus LED. Dan untuk varian yang top letter, harganya juga lebih murah sedikit cuy. Keycaps ini juga kompatibel dengan switch Cherry MX, Gateron, Outemu, dan Kyle. Kombinasi warna yang tersedia untuk seri coffee ini ada dua pilihan, yaitu coffee cappuccino dan coffee latte. Dan untuk harganya sendiri adalah 270.000 untuk varian top letter dan 290.000 untuk varian set letter. Tinggal dipilih aja Pak, beda 20.000 aja nih. Next, produk selanjutnya adalah Alka keycaps Pro Series PBT, varian warna Purple Yellow. Yap, sesuai dengan namanya, Pro Series ini merupakan varian premium dari Alka. Mulai dari warnanya, Pro Series ada 3 varian, Retro Grey, Yellow Dark Blue, dan Purple Yellow. Ketiga varian ini punya kualitas warna yang solid, sedap dipandang, seperti contoh unit ini. Warna ungu dan kuningnya tegas cuy, jelas dan emang terlihat premium jika dibandingkan dengan Alka keycaps PBT biasa yang pertama saya review. Selanjutnya perbedaan paling jelas adalah build quality-nya. Walaupun sama-sama berbahan PBT, Alka keycaps Pro Series ini punya kualitas PBT yang lebih baik dari Alka keycaps PBT biasa. Terlihat dari sisi base-nya yang lebih tebel, stem dari keycaps Pro Series ini juga terlihat lebih solid dan punya ukiran stem yang khas. Untuk feel-nya sendiri gimana bang? Di sisi Legend keycaps ini terasa licin, teksturnya sendiri nggak terlalu kasar kayak seri yang sebelumnya. Profil yang digunakan pada Alka keycaps Pro Series adalah OM profile, kecuali untuk varian Retro Grey yang menggunakan profil SA. Sedangkan untuk teknik printingnya, semua varian Pro Series menggunakan teknik double shot injection. Sehingga untuk umur sisi legendnya udah terjamin awet dan nggak mudah pudar cuy. Tapi lettern atau fontnya tuh nggak tembus LED, cuma untuk varian Retro Grey aja yang tembus LED. Sedangkan untuk varian Purple Yellow dan Yellow Dark Blue, lettern atau fontnya itu nggak tembus LED cuy. Keycapsnya ini kompatibel dengan switch Cherry MX, Gateron, Outemu, dan Kyle, sama dengan model-model sebelumnya. Jadi emang udah support atau compatible semua lah ya. Untuk harga dari Alka keycaps Pro Series ini memang terbilang mahal cuy, karena memang material yang digunakan masuk kategori premium. Untuk varian Purple Yellow dan Yellow Dark Blue dibanderol dengan harga 460.000. Sedangkan untuk varian Retro Grey dibanderol dengan harga Rp500.000.
Oke bre, jadi itu aja review dari saya dari ketiga keycaps yang dikirimkan oleh BMS Group Tech, yaitu keycaps Alka. Dan gimana menurut kalian? Untuk harganya sendiri menurut saya udah terjangkau banget pak. Dari mulai 120 ribuan, kalau yang 120 ribuan itu kalau nggak salah yang ABS ya, tapi yang 170 ini yang PBT pastinya. Dan untuk pilihan warnanya lengkap banget dan modelnya juga banyak lengkap. Jadi menurut saya ya itu tinggal kalian aja pilih-pilih pak yang mana warna yang cocok, model yang cocok gitu kan, sesuai dengan kantong kalian pastinya. Kayaknya di awal video tadi saya ada janji mau giveaway kan satu unit keycapsnya ini dari Alka pak, yang seri ini nih, yang cappuccino cafe cappuccino ya, pokoknya yang ini dah gitu, buat satu orang pemenang dari kalian yang beruntung. Gimana caranya? Gampang banget. Yang pertama subscribe dulu channel ini, kedua follow Instagramnya Kudetek, dan jangan lupa untuk follow juga Instagramnya BMS Group Tech ya, ada di deskripsi pastinya, dan tag kedua teman kalian di postingan terakhir Kudetek, dan ya pastinya komentar kenapa kalian pengen ini keycaps gitu loh. Oke, jadi itu aja video dari saya. Like video ini kalau kalian suka, dislike kalau nggak suka, dan jangan lupa untuk tekan tombol subscribe yang warna merah kalau misalkan kalian belum subscribe channel ini. Saya Elvian selaku host di channel ini mengucapkan terima kasih. Sampai jumpa di lain video. Bye bye.